بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай Суратул Кахф доьшуш, 40-гӀа аяте тӀекхаьчна вай, цу тӀера дӀадоьллур ду вай, بإذن الله تعالى. Вай дӀадоьлладале, АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кхаьрнечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Тахана кху чохь вай гулдаларх терра, и Фирдовс ялсамани чохь вовшах тухийла вай. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا, боху. ХӀара дуьйцуш верг и муъмин стаг ву, ву керстега. Шена АллахӀ Дала делла долу ниӀматан хам ца беш, шукр ца деш, АллахӀ Делаца накъост веш, Далла Ӏеса хилла волуш волу, и шена эццал дика ниӀмат Дала деллашехь, цуьнга бохуш ду хӀара, Дела цхьаъ веш волуш, шен хьоле хьоьжуш ца Ӏаш, муъмин волуш волу бусалба стаг. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك, боху цо. فعسى бохург أفعال المقاربة олу цунах, герга дукха бохург ду иза. Хьан йолуш йолу бешшелла, хьан долуш долу ниӀматалла, гӀоле ниӀматалла герга дукха шена АллахӀ Дала, боху цо. ХӀунда аьлча хӀара дуьне, تلك الأيام نداولها بين الناس, аьлла-кх Дала. ХӀара денош адамаш юкъахь хьийзадо ша аьлла. Ай, хӀара дуьне тахана цхьаьнгахь хуьлура, кхана кхечуьнгахь хила йиш йолуш ду хӀара. ХӀара дуьненан хӀумнаш иштта ду. АллахӀ Дала деллачу бен хуьлуш дац цара, и шена деллачу, ша деллачуьнгара мичча хенахь дӀадаккха йиш йолуш ву иза. Цундела боху цо: فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء. Амма хьан беш АллахӀ Дала хӀаллакъян герга дукха, боху цо. فتصبح صعيدا زلقا, аьлла. ХӀинццалц беш ю иза, хаза йолуш, чохь стоьмаш долуш, дитташ долуш, кемсаш, кхин ерг йолуш. Иза шера латта хилла, тӀехь ког ца летташ, шера хилла, дӀахӀотта йиш йолуш ду иза, боху цо. وعسى للرجاء ду боху муфассирунаш. Раджаъ бохург вай ма-аллара, дог дар. فإن كان الرجاء من الله فهو واقع لا شك فيه. Амма раджаъ, дог дар бохуш долуш долу хӀума АллахӀ Делера хила йиш йолуш дац. Иза адамашкара бен, хӀунда аьлча цхьа хӀума хир дацара те бохуш долу хӀума АллахӀ Делаца догӀуш дац, АллахӀ Дала лиънарг бен хуьлуш дац. Иштта хаттар Къуръан чохь деанехь а кхечу маьӀне долу иза. Цундела: ما شاء الله لا قوة إلا بالله، يعطيك الله خيرا مما قلت عليه. Ахь нагахь санна ما شاء الله لا قوة إلا بالله, тӀаьххьара вай деш аяташах дара хӀара, ахь и алахь, АллахӀ Дала кхин лур ду хьуна бохург дара, хӀунда аьлча: لئن شكرتم لأزيدنكم, аьлла дера кхечу аятехь. لئن شكرتم бохург, аша шукр дахь, АллахӀ Дала кхин сов доккхур ду шуна аьлла. Амма цо и ца аьлла дера, тӀаккха и хӀаллакьхила герга ду хьуна, боху цо. أي ينقل مسألة الغنى والفقر ويحولها. Вайна: فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك аьлча, и массо а хӀуманна ницкъ кхочург АллахӀ Дела вуй, вайна хоуьйтуш ву иза, боху цо. Хьан я сан цхьаллигора цхьана хӀуманна АллахӀ Дала ца белча ницкъ боций. إذن يمكن أن يعطيني ربي نعمة مثل نعمتك. Хьан долуш долу ниӀмат шена дала ницкъ болуш ма ву иза, боху цо. في حين تظل نعمتك كما هي، لكن إرادة الله تعالى أن يقلب نعمتك ويزيلها. Хьоьгахь долуш долу ниӀмат Ӏаддуьтуш дала йиш йолуш вара иза, делахь АллахӀ Делан лаам, ويرسل عليها حسبانا من السماء. Ай, стигалара АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, чӀогӀа болуш болу мох баийтина, хӀаллакьхила герга ду-кх иза, боху. Хьусбан аьлла хӀокхахь АллахӀ Дала. Хьусбан бохург цхьа хӀума нийса дагардар ду. «الشمس والقمر بحسبان», аьлча, малхий буттий шен барамца лелаш бу-кх уьш аьлла ду-кх, «بحسبان» аьлла деана дош. ХӀокхахь «حسبان» хӀунда аьлла, «صاعقة» хӀунда ца аьлла, кхин дош хӀунда ца далийна? И хӀаллакьхуьлуш йолу беш, цуьннаг а бен яц хӀаллакьхуьлуш. Кхечун гондахьа бангахь санна цхьа мох баьлла, боккха мох баьлла, хӀара со воцчунна хилла цуьнга ца алийтархьама. ХӀара со вац хӀара хӀума хилларг, ахьа соьга, ас шукр ца дина дера хилла бахара, ас Делаца накъост лаьцна дера хилла баха ахьа хӀара. Делахь со воцчунна хилла-кх хӀара алатар лора цо иза, кхечунна а хиллехьара. Делахь АллахӀ Дала шен меттехь дош далийна «الحسبان» аьлла. Айя, цуьнан бешан бен хилла дац иза. Кхин цхьаллиг вур цхьанна гондахьа долчарна хӀумма хилла дац. Иштта цундела «حسبان» аьлла дош далийна. «وقد أرسل الله على هذه الجنة», боху, «التي اغتر بها صاحبها صاعقة محسوبة». Ай, «محسوبة» аьлча, шен барам болуш, «مقدرة», шен цхьа барам тоьхна ду-кх иза, «على قدر هذه الجنة», цуьнан беше хьаьжжина. «فتصبح صعيدا زلقا», аьлла ду кхидӀа. أي هذه الجنة العامرة بالزرع والثمار. Шортта шен чохь тайп-тайпана стоьмаш болуш йолу и беш, المليئة بالنخيل والأعناب, финикший, кемс йолуш, بعد أن أصابتها الصاعقة, и АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и мох баийтинчул тӀаьхьа, أصبحت صعيدا زلقا. СаӀид шера латта ду. СаӀид латта тӀехула долуш долу теннах олуш ду иза. فتيمموا صعيدا طيبا аьлла ду Къуръан тӀехь. Ла хи ца хиллачу хенахь, ламаз эца хи доцуш вай дисинчу хенахь, тем дар о долу, дийцина-кх вайна, вай имамас масуьттаза. Таяммаму тем дар ду, делахь цига хьанца деш ду, صعيدا طيبا, цӀена долуш долу латта цани. СаӀид цӀена долуш долу латтах олу, саӀид латта тӀехула долуш долу муьлххал хӀумах олу. Ай хӀара я латта бай доцуш, я беш цӀа ца хилаш санна, زلقا аьлча тӀехь шерша шерш. Ай, и тӀеда долуш, хатта болуш тӀехь шерш хила тарло иза, кхин бахьанца шерш хила тарло иза. Ал-мухӀимма, тӀехь цхьаллиг вара цхьа стом боцуш, хӀумма йоцуш, тӀехь шерша долуш шера латта хина, АллахӀ Дала дӀахӀоттийна иза. ХӀунда хӀоттийна? Цо АллахӀ Дала делла долу ниӀматана шукр ца дина дера. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا аьлла. فتيمموا، أي فتصبح صعيدا زلقا, и беш иштта деа латта хила дӀахӀоттар, أو يصبح ماؤها غورا, вай кхечу аятехь хьалхо дийшарг, вай дӀадаханчу гирнах, АллахӀ Дала хиш даийтар цуьнан аьлла. Шортта хиш дара цуьнан и беш догӀуш. Делахь и хи АллахӀ Дала юханехьа лаьтта буха дахийтча боху цо. فلن تستطيع له طلبا. Хьоьга и хи хьадаккхалур ма дац боху. АллахӀ Дала даийтина ду хьуна и хи лаьтта бухалара хьадалийна хьуна иза. Ахь хьоьгуш къа доцуш. Юханехьа ша хьадаллинче и лаьтта буха дахийта долуш, и ницкъ болуш ву и АллахӀ Дела. Хьан и хьайгара хьадало ницкъ кхочур бац боху цо. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين, аьлла Суратул Мулк чохь. И хи дӀа а даьлла шу дисча, и шун хи далор дерг, и шун хи хуьлуьйтур дерг мила ву аьлча, АллахӀ Дела бен вац иза, субхьанаху ва таӀала. И массо а хӀума АллахӀ Делера хилча, вайна мел делла долу ниӀматана шукр дан деза бохург ду иза. Вай делла долу хӀуманна пусар вай деш дацахь, АллахӀ Дала дӀадоккхур ду вайгара иза. Масал ду вайна АллахӀ Дала далош. ثم يقول الحق سبحانه, тӀаккха АллахӀ Дала хӀинца хӀоккхахь хӀун ду? Цо иза муъмин стаго иза керстеге боху. Шена хьуна деллачул а совдаьккхина ниӀмат дала ницкъ болуш ву и АллахӀ Дела, боху цо. Амма хьуна делларг хӀаллакдина дӀадаккха йиш йолуш ву иза, аьлла цо. И дӀадаккха аьлла деха а дац цо АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала. Делахь а и цо аьлла долу хӀума, и кхочуш шен дан ницкъ буй хоуьйтуш АллахӀ Дала сихха цо доӀа дина санна жоп делла-кх цунна: «وأحيط بثمره», аьлла. Ай, иза беша, «وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا». ХӀинца дохковаьлла иза. وأحيط بثمره аьлла АллахӀ Дала. ببستانه ца аьлла, بجنته ца аьлла, بثمره. Самар бохург стом бу. Делахь стом хӀун бохург ду? Самар бохург, أي نتيجة كل شيء ю-кх иза. Массо а хӀуманна хуьлуш йолу чаккхе ю-кх иза. Результат олу-кх цунах. وأحيط بثمره аьлча, цул тӀаьхьа кхин денлур йоцучу кепара хӀаллакйина бохург ду иза. ХӀаллакйина, юха бӀаьсте тӀееача, юха аьхка тӀееача, юха денлур йолчу кепара хӀаллакйина бохург дац иза, цул тӀаьхьа кхин денлур йоцуш хӀаллакйина и бохург ду иза. بثمره алар бахьана долуш. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه. Юха ша динчун хӀинццалц вай يقلب كفيه бохург вайн АллахӀ Дала хоттош долу сурат ду иза. Цхьа адам гуттар а шен цхьа тӀедеана долу хӀумах цецдаьлча, ала хӀума а доцуш, иштта ши куьг лаьцна дисинчу хенахь, и хьал ду цо дуьйцург хӀокхо вайна. Цхьа ала хӀума а доцуш, хӀун эр ду ца хууш, хьерехь ву-кх иза хӀинца тӀедеана долу хьалан. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيه. Цигахь шен харжийна цо, и беш кечъеш, кхидерг деш. وهي خاوية على عروشها. Делахь خاوية على عروشها бохург, جعل عاليها سافلها аьлча, цу кепара далийна ду хӀара. И бухе тӀехула яьккхира цуьнан бохург ду-кх иза. Бухе тӀехула яьккхира цуьнан. Ай, харцина дӀайгӀитара иза боху. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ТӀаккха бохуш ду цо: يا ليتني, يا ليت, ليت бохуш долу, للتمني ду иза. التمني бохург цкъа хир доцуш долу хӀума ду. ليت الشباب يعود олу-кх, сан жималла суна юха еача, вайна дагадеача иза. Цкъа юха йогӀур йоцуш ю иза. И ليت бохуш долу дош цкъа хир доцуш долу хӀуманна ду. لعل аьлча, и хила дог дарий олуш ду, لعل бохург. ХӀоккхахь يا ليتني боху цо. Юха догӀур долуш дац цуьнан. Динарг дина даьлла цуьнан иза. Цундела бохуш ду цо иза: يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Шен Делаца цкъа цхьа а накъост лаьцна ма валара-кх ша аьлла. Веа цхьана АллахӀан Ӏибадат деш, ӀадӀийна хила валара-кх ша, Дала сайн делла долу ниӀматан шукр дина хила далара-кх ша, аьлла, дуккха маьӀна чу догӀу цуьнан. Хан дӀаяьлла вай, диснарг, إن شاء الله تعالى, юха дешар ду вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.